Hello, tuni Kuki Channel ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tuni a hi India le China in Sri Lanka a China port, China spy ship ahung kingahna ding chungchang a Sri Lanka thupehna aneina a hi Sri Lanka in athu hi apei lele in tua hi China in jona achang kit tai ti hi mu ahin, hiche hi iti China in jona chang thei a ahilouleh India iti lel thei ham? PM Modi in itobang thu asei a hichea hi, hitia hi India in alel thei ham ti ho hi sei u hitin, chule China jeh a hi ichan geiya India a kona potdoh gambeh neocha cha ho hin ichan geiya follow abol ham ti ho jong hin sei u hitin, hichea hi gave leu chun phat masa August nisim 9 ni a jong chu kana sei ahitan. Hichea hi China ho hin hiche long pen hi, hiche kong hi Sri Lanka gamsunga hi hapta khat kinga dinga chu ana sei u ahin, ahinla hichea hi China ho kong tu chunga ahung kinga ding pen hi kong dang ho banga thil hin po a kinga maimai ho ahipon, hichea hi antenna jat chom chom ho jong hitia chu kitunga amahon kilometer ijat ham khat jong hi spy abol thei u, avetlhah thei u ahin, hijeh a chu India hin ahithei chan a hiche Sri Lanka gamsunga hung lut da hen. Ajeh chu India le Sri Lanka hiche India map a atolang hitan lang chulai Sri Lanka hitale. Hichea hi China ho kong chu along pen chu ahung kinga ahile chun hiche lai ho jouse jong hi amaho hin spy abol thei uvin ahin vetlhah thei u ahin, chule India te hin hichea, hiche lai dung ho a hi Navy port thupi tahtah develop abol ho thil kisel gu ti ding ham, gamdang in ahet thei lou dinga abol ho jong hi um ahi. Hijeh a chu China ho itiham khat a hichea hung kinga in lang le hichea information ho jouse munte tia chu Sri Lanka henga hi ahithei ahile, hichea China kong hung kinga ding pen, along hung kinga ding pen chu kingahsah tauvin, hiche phalna pe hih uvin tia chu ana sei ahin, hiche ana sei jouva India in protest ana bol jouva Sri Lanka in China hi phone abol kit ahitai chu, nanghon hichea hi nakong u chu nangah thei lou diu ahi tia hi ana sei u ahin, ahinla Sri Lanka hi ihetsa ma bang uva chu China debt ma hi, China koma hi sum tampi batna ana lahsa, chule a port ho ahin company alen tahtah ho jong hi ama khut noiya um jong hi atam atam ahitai. Hijeh a chu China hin tu chunga hi gihna jat chom chom anei dan na jong hi mu ahin, hitia chu gihna ana nei in ahile tu chunga China in hichea kahung kingah ding ahi tia ana sei jouva Sri Lanka in phatsahna ana nei jouva hi India in protest abol jouva hi Sri Lanka in hung kinga thei pouvin nati tia chu ana sei kit ahin, tua hi Sri Lanka in China hi phalna ape kit tan, China kong ho hichea hung kinga kit ding ahitai ti chan geiya chu mu ahin, hichea hi gave leu chun news jat chom chom a jong chu namu diu katahsan in Sri Lanka hin U-turn abol kit tai ti ahin. Amasapen a chu China ho hin kahung lut diu ahi tia hi thu ana hetsah uva ahile hichea chu Sri Lanka hon jong phalna ana pe u ahin. Ahinla India in hitia chu protest ana bol a hichea hi China kong ho ana kingahsah lou ding ahi tia ana sei jouva hi Sri Lanka ho jong hin India in ahahsat laiya ichan ham khat Sri Lanka hi ana kithopi ahi jeh a chu Sri Lanka jong hin henge akhoti ahile kiphalpeh ponte tia hi ana khahtanpeh u ahin, ahinla tua hi China in India protest sanga jong hi nasa jo a ahin bol phat na chu Sri Lanka hin U-turn ala kit in China ho ship hi hichea hi kingahsah dingin phalna ana bol kit tauve tia hin Sri Lanka allowed Chinese research ship tia jong hi hiche news article jat chom chom ho a jong hi mu ahin, hiche kong China ho kong min chu phat masa a jong chu kana sei tan, hichea jong hi Yuan Wang kiti 5 hi ahin, hiche hin Achena jouse a hita chu spy abol uva, amahon research hoitah a abol uva, hiche lai mun a hiche aume tia kilometer sao tahtah a jong hi amahon hettheina anei u ahin, hijeh a chu India jong hin ahithei chan a hiche Sri Lanka gamsunga hung kingah da hen lang, Indian jong hi hin tohkhah da hen ti ahin, ahinla tua hi Sri Lanka te hin phatsahna ana nei kit tauvin, hichea hi Sri Lanka ho, Sri Lanka gamsunga China kong ho hi hung kinga ding ahi tia jong chu mu ahi kit tan, hiche along ho jong hi alim neocha ga ve leu chun namu thei diu ahin, hichea hi along a hi hitia hi antenna jat chom chom tampi hi akoi uva, hitia chu amaho hin hiche kong sunga um mong mong a mihem jong hi hiche kong operate na dinga jong hi mi 400 lang angai ti ahin, akhuti ahile chun hiche long sunga hi ichan ham khat manchah ho hi akoi uvin, hichea kona hi ijat ham khat information hi aladoh thei uve ti chu ahin, hijeh a chu India hin ahithei chan a hiche China long hichea kona hung a hiche laiya kinga ding pen hi ahithei chan a khahtan ding ti ahin, ahinla tu le tua thu kimu dan dungjuiya hi ahile India in alelin China hin Sri Lanka hi hoitah a pressure ahin bolin ahile, hichea hi Sri Lanka in phatsahna anei kit tan China kong ho hichea hi hung kinga kit ding ahitai ti ahin, jing khu 15 August ahin, 15 August a jong hi India te independent ahi dei, ahina dungjuiya chule platinum ahi toh dungjuiya chu India hin hoitah a celebrate bol got ahin, hichea jong hi China ho hin hiche ho jeh a jong hi ichan ham khat information lah theina dinga hichea hi hapta khat jen hitia chu kichol ngah dinga hi hung hinte ti chan geiya hi India te hin ginmona anei uva, hijeh a chu ana phal lou ahin, ahinla tua hi India thupeh hi Sri Lanka in anitpeh tapon, China ho pressure joh hi ahat joh in, hijeh a chu China ho hi phalpehna ana nei uve ti ahin, hichea hi India hon itiham khat a policy akhel lou uva ahile chun Sri Lanka hi hitia hi akithopi jing ahile, China ho hin Sri Lanka ahin, Bangladesh ahin, chule Pakistan ahin, hiche jouse hi Indian kom lah lah hoi hoitah a manchah a India hi attack ding ti hi pan alah jing u ahin, Nepal jong hi abol u ahin, ahinla Nepal hi tuchan geiya hi Indian control na noiya vang chu um jing nalai ahin, hijongle Pakistan ahin, Bangladesh ahin, tua hi Sri Lanka ahin, hiche jouse hi China a hi nasatah a pang nalai u ahin, ahinla Bangladesh jong hi ichan ham khat a hung potdoh ahitan, Bangladesh in ana sei kitna khat na chu ahile, gamdang ho tilehen developing country ho, nation ho henga hi warning ana bol e tia jong chu mu ahin, ipi warning ana bol ham tile, amaho hin China debt trap a kona hi kiveng pha dinga jong hi gamdang ho hi tepna anei ti ahin, ajeh chu gam khat hin sum adei a, loan ho adei teng le hin gamdang a hi approval amoh mu jeng ji lou ahin, ahinla China hin hitia chu avetna amaho dinga phachom ahi teng le hin hoilai gam hijongle loan hi apeh uva hitia chu capture abol jiu ahin, hiche tobanga chu hichea Indian jong hi tu le tua China tup le doi pen chu India hi ahin, hijeh a chu India hi ASEAN gam sunga hi amahon ajo lou pen khat u jong ahi jeh a chu agam akimvel lah ho hi ha bolin, abolin hichu a invest nasatah in abol e tia jong chu mu ahin, hijeh a chu Bangladesh minister pan jong hitia chu article jat chom chom a jong hi namu diu ahin, developing nation ho henga hi, China henga hi loan ima la hih uvin, akhuti louva ahile nangho jong phat khat le nahung genthei diu, China ho khut noiya nahung um soh kei diu ahi tia jong hi asei ti ahin, akhuti ahile chun Bangladesh hi tua hi ichan ham khat China a kona hi kivenna anei in, hitia chu China hi neokhat adalha tai ti ahin, ajeh chu hiche Bangladesh jong hi Pakistan a kona freedom mu ahin, hijongle tu le tu dinmun a hi Bangladesh ho jong hin India toh ichan ham khat na hi kikhut jop ding, aban le island ho jong hi India in ajah nom le jah thei ahi ti chan geiya India ho jong hi offer ahin bol uvin, hitia chu Bangladesh ho jong hin India joh hi a support uve ti ahin, ahinla tu le tu a hi Indian gam kom la um Sri Lanka ahin, ahilouva ahile Pakistan ahin, tu le tu a hi amani hi pro China tobang a hi um jing nalai u ahin. Hijeh a chu agam a jong hi ichan ham khat a neh le chah hahsatna, economy lang hihen lang, infrastructure lang hijongle mi aphah lounau hi ichan ham khat a um ahitan, amaho gam a kona resource ipi ipi, thao hihen lang ahiloule coal, koila ho hijongle, hita chu agam sunga lahdoh thei jouse hi China ho hin lahdoh theina dinga hi, hiche lai teni a jong hi invest nasatah in abol e tia jong chu mu ahin. Hijeh a chu Bangladesh te minister pa jong hin, finance minister pa jong hin developing nation ho hi warning abol in, China loan a kona hi kichih thei uvin, China a kona loan la hih uvin, akhuti louva ahile nangho jong hita chu China ho khut noiya nahung um diu, nahung tankhah diu, nahung genthei diu ahi ti chan geiya hi ama hin thupehna anei kit e tia jong chu mu ahin, ahinla tu le tu a vang chu Sri Lanka ho hin hiche kong hi Sri Lanka gam sunga kinga dinga hi phatsahna ana nei kit tauve ti ahin, akhuti ahile chun Sri Lanka ho jong hi ichan ham khat na hi gentheina China ho hin gihna hi abol u ahi ti jong chu mu thei ahin, Sri Lanka hi China ho khut noiya ahiloule China ho toh hoitah a ana kikhut jop uva, a port ho hita longlen tahtah kingahna ho jong hi atamjo pi hi China hon control abol u ahi jeh a chu tu chunga jong hi amahon hita chu pressure ana bol uvin, ana ngoh uvin, warning ho ana pe uvin ahile da thei talouvin, India ho joh hi ana nol uvin, China ho joh hi welcome ana bol uve ti ahin, ajeh chu Sri Lanka aboi laiya jong chu a minister pau jeng jong hi China ho toh ana kiha khut jop jeh a, hita hi gam sunga neh le chah hahsa ahi tia hi mipi hon ana kiphin uva, a in chan geiya jong hi ana hallhah peh u ahin, hijeh a chu agam a cheng thei talouva, jamna ding helouva ana um laiya jong chu China gam a kona jong hi ama in thumna ana nei ahin, hijongle China ho jong hin a minister pau jeng jong hi amahon hoitah a ana kikhut jop pi pau jeng jong hi agam sunga lut ding hi phalna ana pe pouve ti ahin. Khutia genthei hahsatna atoh nung uva jong hi China in ana kithopi nom lou nunga jong India in ana kithopi ahin, ahinla tua hi Sri Lanka in China ho joh hi hita ana kithopi nom lou ho hi apanpi jing nalai ahile chun India hin a policy akhel louva ahile chun phat khat le Sri Lanka hi China hon camp a mangcha, hita chu India ahin suhgentheina ding, India ahin attack theina ding lampi jong hi tampi ahung kimudoh e tia jong chu mu ahi. Hiche chu neokhat tunia Sri Lanka gam sunga China kong khat kingah ding jeh a India le China in, China in kahung lut ding ahi tia, India in lutsah hih in tia ana kinelna pen u chu China ho hin jona achang uvin, tua hi China ho kong hiche tobang hi Sri Lanka a kinga ding ahitai ti chu neokhat iga het theina diuva in sei thei u. Hiche chan chu intin ihetthem diu katahsan in, tuni Kuki Channel ve jouse naboncha chung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.